Gwaith gan Alric Jones i arafu y gwrth ymysodiad, ond mae Drenewydd i llwyddo i ganfod James Davies a'n hanner Hwlffordd yn camu fewn i'r cwrt. James Davies yn gydio, James Davies ar argyd heibio'r postyn. Wel, y peryg yn dod wrth ymosod. Nawr Cisse yw'r targed tro yma, ddim yn cael sefyll y cyffwrdd ar un da! Ei giro Dave Jones a roi Hwlffordd ar y blaen. Wel, gwych gan Cisse, mae bedwaredd golau o'r tymor. Mae fe'n rhoi'r tîm sydd 3 o'r gwylod ar y blaen yn erbyn y tîm sy'n drydydd o'r brig. Mills Evans, Walker, Roberts yn rhedeg ar yr ochr fas. Roberts, Ciro Wilson, cael y croeso i fewn, Gaida yn dyrnu, Evans, a Davies, yn erbyn y postyn. A Aaron Williams methu a casglu wrth i adlamu mas. Wel, am ergyd gan Evans ac am gyfle gan Davies. A Drenewydd dal methu nion i'r sgôr. Drenewydd yn gweithio ymlaen nawr, Dave Jones ar bel hir. Tuag at Aaron Williams sy'n codi, a Flickman, tuag at James Davies sy'n codi'r bil dros Gaida ac ataro trawst. Wel, symudiad da. Bron i James Davies. A goroni, ond trwch blewyn yn rhy uchel. A Drenewydd wir yn dod fewn i'r gêm ma nawr. Cisse, a Flick tuag at Fawcett sy'n casglu, mae Cisse wedi parhau'r rediad. Fawcett fewn i'r canol, mae Scotcher. Wel, amser i rediad. A Cisse yn taro'r llawr wrth weld yr ergyd. Bell oddi ar y targed. Am gyfle i ymestyn mantes Hwlffordd. Craig Williams yn isel. At Evans yn dawnsio heibio. Sutton a Williams yn penio dros y trawst. Be mae Drenewydd angen neud i canfod cefn y rwyd. Cyfle ar ôl cyfle. Nhw sydd yn rheoli'r gêm hyn nawr. Aaron Williams sy'n sefyll os hon. Yn mynd yn isel, Gaida ar erbyddiad. Ac oedd angen arbediad da fyna. Aaron Williams, ac osa mae fe i dod prynhawn yma. Jones. Bas mlaen at Cisse. Cisse. Croesiad i gat Fawcett. Lewis ar arbediad yn un campus gan Dave Jones i roi llygedyn o beth i Drenewydd wrth i ni fynd mewn i munudau ola. Tipyn o ergyd gan Lewis. A Dave Jones, campus gan y golwr. I'm not ashamed in saying that. I felt we had a bit of lady luck today. In all fairness, the ball fell right for us at certain times when we were under pressure. They could have easily scored 2. But again, I think it swings and roundabouts. But our desire, our efforts towards the end, bodies on the line, we managed the game the best we could towards the end, and thankfully we came out with the 3 points. It was a frustrating afternoon for us. Credit them, they've had something to hang on to and they've done that, but where we've had 7, 8, 9 good opportunities. I think we've had 4 opportunities in the first 10 minutes of the second half, so it's a frustrating one for us, and but we'll bounce back and we'll meet up in the week and we'll put it right next Friday.